Nha Deus, nhu djuda tudu mundu. Nha Deus, nhu abênsua tudu mundu. Nha Deus, nhu libra-nu di tudu boka mundu. Nhu libra-nu di tudu. Nhu libra-nu di algen vivu, ka nhu libra-nu di algen mortu. Mosinhu sta li na simiteriu, li na kasa para todos. Má li nsama ningen ka ta kre ben. Pamodi ki bo li bu ka ta kre ben, bu ta kre poi algen ben? Pamodi? Pamodi ki bo bu ka gosta di móre, bu ta kre mata algen? Pamodi? Pamodi, mosinhu? Kusa más sábi ki ten na mundu é pa nu gosta di nos kabésa. Mas ka bu skese, sima bu gosta di bu kabésa, si ki mi tanbê N gosta di nha kabésa. Tudu algen ten ki ta intende, ten ki ta konprende kel-la. Si bo ka gosta pa N da ku faka, ka bu da-m ku faka, mosi. Sinon nu ten para li nsin na kaza para todos. N sta li, N sta li nha trabadju trankilu. Mansu. Ali é kasa para todos. Anos li, nos tudu nu ta ben, nos tudu nu ta engatxa kabésa li. Ma ten munti algen ki ka ta kre ben li, mas e ta mata algen pa ben li. Abo bu ka ta pensa na bu kabésa ma bu pode matadu tanbe? Bo bu ka ta pensa na kabésa? Bu ta algen ta matrata kunpanheru di un manera sima ki el é mesmu kuza ku pode fase-m ki N pode fase-u tanbe? Bu ta algen ta pega algen vida ta pega ta tra. Bo tardi, bo tardi, bo tardi. Bu ta algen ta pega algen vida ta pega ta tra. É sima bu tra nha vida sima ki N pode tra-u vida tanbe. Kel-la é un kuza ki nos tudu nu ten ki ta intende. na vida. Mozinho, anos, anos na mundu, si no nu sabe vive na ken vida li, na mundu li, nu ta vive sabe, nu ta vive maravilhoso, ma nu ka sabe vive não. Ami, mozinho, kada dia ki manxe bu ta oia un tristeza. É violason di kriansa, é argen dja furtadu, dja matadu, é argen dja dadu pankada, é argen dja mata kriansa, é argen dja keli kela. É so kuza ki ta kontise tristi. Não tanbe pa undi ka ta fase kuza tanbe kuza bunitu tanbe. Pa pamodi ki nu ka ta na redi sosial un ta flanu dja pega un argen na mon, un ta flanu pa nu fase video di un kuza bunitu. Ma nau. Ma na mundu di oxi, na mundu di oxi, na mundu di oxi é un kuza ki sta kada vez mas bu mata tran, é kada vez mas mundu ta gosta. Kada vez mas bu odjan na redi sosial N ta briga ku argen. N ta koba, N ta faita ruspetu, N ta manda-u boka, N ta pidi kontra ku pa mata-u, N ta fla ma N ta mata-u. É kel-la más algen ta partilha pa, pa, pa tudu mundu odja bu sufrimentu, bu lágua. Mosinhu, ningen na mundu ka ta krê ben li nsin na Casa para Todos. Li bu ka meste kunpra, ningen ka ta krê ben li pa ben rakatxa kadera nau. Ningen ka ta krê ben li, ma bo bu ka ta krê ben li, mas abo bu ta krê pui algen ben li pamodi? Ami kes palavra ku ta kre sai pamodi? Abo bu ka ta kre pa ningen matau, pamo ku ta mata algen? Mo si nos tudu na mundu nu ta kre vive. Si bo bu ta kre vive, ka bu tra ningen vida. Si bo bu kre vive na mundu, ka bu tra ningen vida. E mesmu ki bo bu pode tra, ku pode tradu tanbe. E sima papia na vida di algen, e sima maltrata algen. Mosinhu, na ultimus tenpu li sin, N odja kada pesoas, kada ser umanu, pamodi un monti di algen ki N ta fla é ka ser umanu, un monti di manera ki es ta aji, di kuza ki es ta faze, N ta fla nhos é ka ser umanu. Pamodi N ta fla un kuza, mosinhu, bu ta odja algen, mésmu ki es sabe ma lumi ta kema, el ta dexa-u la pa-u kema, peri. Bu ta odja algen, gósi li nsin, kada kuza más tristi ki ten na mundu, nun live di algen. Nun live ki bu ta odja di algen ki ten. Nunka e ka ta fase un live di un di un kusa ki ten valor, un kusa ki ki bali pena. Nau. Kusa ki es ta fase ki ten bali pena é so lagua di algen. Pa un algen da un topada pa es ben pa ben papia, pa un algen matadu pa e ben pa ben papia, pa un algen dadu na rostu pa e ben papia, pa un algen ben fla pa ben papia. Mas ningen ka ta kre pega ningen na mo pa subi pa riba. Ten un monti algen ki ta spera algen pa matadu pa ben fase live pa ganha sigidoris. Ten un algen ki ta manda kel otu mensaji ta fla-nu sta ta koba-u pa pa ben pa ben pa ben kada ves ki ku ku koba kunpanheru, maltrata kunpanheru. É kel-la ki ten kontudu mosinhu. É kel-la ki ten kontudu. E Zé Gonzalves, dipôs nu ta ki N txega kasa nu ta fase kel vídiu, ya. N ta fla-ti ma N sta li na simitéri, li na kasa para todos. Dipôs nu ta fase kel vídiu. Nu sta di trabadju, dipôs nu ta fase kel vídiu. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, si ki nhos rapara un kusa di nos kauverdianu é modi, mosinhu, nhos rapara un kusa. Live di kabuverdianu, kel ku ta oia mil i tal ô mil i tal pesoa, e fala na mal di algen, el konta mintira, e labanta algen alebi, e txo, e odja sufrimentu di kada un. E odja sufrimentu di kada un. Si nhu kre nhos rapara, li nsin tene 40 pesoa na live, 40 pesoa na live. Ma gosi li nsin, N ta ben fla di tai flanu ki viola un kriansa, U ta fla di tai flanu ki mudjer dja sota ku po, u ta fla di tai flanu ki ba furta ki pegadu. Tudu algen ta ben pa ben odja sufrimentu di kel otu. Tudu algen ta ben pa ben odja poka burgonha ku ta fase o o bu o bu ladroisa ku fase. Ma ningen ka ta ben pa ben odja un live ku ta fase ki é un kusa pozitivu. Bu ntende? Mas tudu algen, N ta fla tudu algen mosinhu, nos kabuverdianu nu gosta di mata kel otu. Nu gosta di pega kunpanheru pa nu mata. Fofoka ki kredu, sima bu fla Tavares. Pa enkuantu, nos kabuverdianu nu gosta, nu ta ba festa. Kuzê ki nu ta faze na festa? Dipôs di festa nu ta tra nos prubléma ki nu ten dentu di kasa, nu ta bai, nu ta bai, nu ta briga, nu ta da kunpanheru ku faka, nu ta kaba ku festa, nu ta da kunpanheru tiru. Bu ta atxa ma bo é brabu. Mintira, bo é ka brabu, mosinhu. Undi ku ta ben? A ku baza kel algen di faka ku mata, i nen sin ku ta ben, abo i kadia ku ta bai. Fla-m kusé ki bu ta ganha ku isu? Kusé ku ta ganha ku isu? Abo bu ka ta kre ningen pa matau, pamodi nu ka ta da mon na testa, bu ta rasta pidi Deus pa abensuau, pa judau ku bu familia, pa librau di boka mundu, pa librau di o dimoni. Ma kela ningen ka ta fasi, mosi. Li sin sta un monti familia di algen ki ya ben, ki mori di asidenti, ki mori matadu, ki mori ki mori detadu na kama, ki mori di duensa, di tudu. Ningen ka ta kre mori, ma ta kre pega algen pa mata. Pamodi? Pamodi ki bo bu ta kre pega algen pa kastiga i bo ka gosta pa kastigadu? Anos kabuverdianu nu ka ta, nos é uns tipu rasa ki nu ka ta gosta di pega kunpanheru na mon. Bu ta odja mai ku fidju ka ta fila, irmon ku irmon ka ta fila, família ka ta fila, avi bu ta fila ku stranhu. Avi bu ta ten algen ki nen bu ka ta konxe, nhos ten konxe na redi sosial, nhos ta da más dretu ki algen ki nhos kria djuntu. Algen ki nhos kria djuntu é so algen ki ta papia na bu vida, é so algen ki ta, ki ta. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, ami N kustuma poi algen dentu nha kasa la Purtugal, N toma pa ka móre. Kóntu bu ta toma algen ki más bu ta ajuda, más bu ta pega na mô, más bu ta kati-kati, kel algen ki más ta krê ben pô li nsin, li nsin, li nsin, ta krê pô li nsin. Má li ningen ka gosta di ben nau. Má pa es sai di trabadju, pa es ba intxi kadera di bebida, es ta rakatxa kadera es ta bai. Ma pa es sai di trabadju tanbe, pa es ba kunpra leti pa es da mininu, kel-la es ka ta fase. Pa es sai di trabadju, pa es txoma ses mai di fidju, ki es ten fidju pa fóra, pamodi kauverdianu ten fidju txeu, sima mi, es ta da ku Zeka Diabu pa tudu kuladeru, ta pari tanbe. Oji N ka ta fase fidju tudu trapadjadu, pamodi N sta na kau ki li sin, un kaker óra nu pode kai, un kaker óra pode fladu, ta e flanu dja bai, fixon riba. Bo ta intende? Uri fla, Ta e flanu dja móre, ma ningen ka gosta. Sta un monti algen ki sta ragaladu. Sta un monti algen, sta un monti algen ki sta ragaladu ki ta gana pa pa Nelson di kel jetu móre pa e ben pâpia. I ke fofokeru la, ke straga un monti algen. Ami N straga algen sin, mi N ka straga ningen nau. Bo ki straga bu kabésa. Bo sabe pamodi ku straga bu kabésa? Nhos ta pâpia, nhos ka ta da mininu kumida, nhos ta ten mudjer, nhos ka ta da amor dentu kasa, nhos ta tene família, nhos ka ta djobe. A ki móre, nhos ta ben fla, Ah, N krê-bu txeu, krê-bu txeu karasa. Algen bu ten ki pega-i na, si bu krê da-i amor, da-i na vida. Si bu, si bu krê djuda-i, djuda-i ku vida. Ka oja ti ki móre, pa ben fla, Éra bon pesoba, ben pesoba é pa kanba na nhos, pa e mata nhos. Satanas di merda. Pur isu ki N ta fla un monti di nos, mosinhu, nhos oja li, ten un kusa ki N ta fla, ten un monti kabuverdianus ô dimonis, es ta ba festa, bu sabe kuzê? Pa e ba kaba ku bu festa. Es ta ba festa ku intenson. Ten un munti ki ta lonbadu pô dentu kasa. Ten un munti ki ta tene kes kusa branku di kadiera na kabesa. Es ka ta es, es ka ta manda dentu ses kasa ki es ta muda nau. Es ka ta manda dentu ses kasa, ma es ta ba festa di algen ki algen ta fase pa e ba kaba ku festa. Ma mosinhu, ka nhos skese tanbe ma dia 18 Mi é la kuzê ku N sabe la Fransa ma N sa ta bai pa ma bilheti é di grasa N sa ta bai ma tudu algen pa bai mosinhu ten kantor so fixi dia 18 di di 18 li otra manhan é la txon di Paris i Zé Gonçalves pu komentariu li sin pa N pode fla propi pa N pode fla pa Madrid mosinhu bai nho ba rakatxa kadera pa ami ami ku N ka ta bai go pa tudu ku N ma mosinhu kusa mas bunitu ki ten na mundu nau mas tristi ki ten na mundu nhu sabe kuzê mas tristi kusa mas tristi ki ten na mundu. Pa N fla nhos di kuzê? E pega, e, e kre odja, bu kre, bu ta kre odja lagua di Taifanu. Sima sta li, bu ta tene gana odja-m N ta dadu pankada. Bu ta tene gana odja N ta briga. Bu ta tene gana pa odja ami na rua sen kosta, ku gana pa N perde trabadju, ku gana pa N dadu pankada. Mas bo ka ta pensa tanbe ma mi N ta tene gana tanbe pa dadu tanbe? Bo ta ntende? Bo ka ta pensa na bu kabesa ma N pode pensa tanbe ma mal ki sima bu pensa? É sima otu é ta munti ta flana traves di kel kusa li Dios ki da ku mai ku bu pai pamodi si mamai ku papai ka bo na kunpanheru mau kabalu nu ka ta ben ton bunitu gostozu li é kela ki é prublema. Ma ka kabeia ta pega, ta pega un omi. Mudjer nho diskulpa, ta pega un omi. N sai di trabadju, N sta kansadu tanbe. Un makaka bedju, oxi N ka ta fase vida tudu trabadjadu. Ta pega makaku bedju, fidju di si mai ku si pai. Ta pega ta pega omi, e pega omi ku 20 anu, 30 anu. Bu atxa omi ku medu bebedu, Zé Kadiabu prontu pa rabenta, pa pari, pa kume, pa bebe. Dja bu pega si, dja ka sa ta da sertu mas, dja amor ka ten mas. Abo dja ten ki ta sta la pamodi bu ta amiasa ku ta mata, e kasa korda, e kel-li, kel-la, e fla-fla, e pura mel na porta, e fase kel-li. Nhos atxa kel-la bunitu? Mamai ku papai ki parinu ki punu na mundu sta la es so. Sta la es so sen si fidju ke pari, ke pari no, ke pu novi mes dintu bandoba, otu ta ben ku kabesa sima xuxu ki otu mai si ka ta kuida ta ba mori un bes, otu fidju ta kume ki nen xuxu ki aves mai ta frunta ku fidju, otu mai ta sufri ku pai ku pai ke bandidu ladron otu. Ta kati-kati ku el, ta kati-kati ku fidju ti ki da algen. Ma mesmu ki da algen, ta skese di mai ku pai. Kel-li N sta ta fla, Xandu Grasosa, bu sta pa li. Kel-li N ka ta fla nhu sta pa kenha? Pa un xis di algen ki tene ses mai la Kabu Verdi. El sta li Luxemburgu sima mi, sima mi, ta ganha más di ki mi. Ami N ta fla nhos pa nhos kria burgonha na nha rostu. Bu ta ten mai la Kabu Verdi, bu kria na ka ten nada. Bu mai kantu ki ta pui ben pa Europa, bu sabe mo ki pui ben? Bende kabesa baka fika te ta debe algen pa si fidju ben. Nha mano é mole, é mole Xandra, tudu dretu? Deus senpri ku bo. Bu, mosinhu, mai é un kusa ki é sagradu. Mai é ka sima mudjer ki nu, ki nu undi ki bu ta festa bu ta atxa un kusa di trapa, di, di tapa braku nau. Mai é so un. Mai é so un na mundu. Bu pode ranja, djobe, mi N ten seti mai di fidju, tudu na pas. Ma ki mi N ten so un. Pamodi sima nu, pamodi sima nu sta li nu ka ta manda ese kilu di asukra manenti. Bu ta atxa omi ta ba diskoteka, ta kunpra garafa, ta rakatxa kabelu pa bazofaria, pa la di mai brabu, ta kunpra kaisa di marka, ta kunpra karu ta rabaxa. Ba kasa di si mai bu ta oia mo ku ta oia kasa si mai. Ba kasa si mai bu ta oia ratu dintu paredi ta. Ta ba ta fasi freti dintu paredi. Ten tanbe un montis omis ku kasa na praia fitxadu, mai na fora ta sufri fomi. Oxi nha ta fasi vida tudu trapadjadu, e di mufinu, di zangadu, di xingadu, tudu. Dja N odja un monti. N ta blokiau gosi Jessica Dulce. N ta mostra si N ka ta papia na bu vida. Si bo é un di kes lixu, kel-la é bu prubléma. Pamodi, mosinhu, munti algen ka ta ka ta ta raparti. Si ki N ta fla, mosinhu, sta un munti algen. Ami N ka ta fala di mai ki fidju ka ta djuda. Sta un algen li komenta i fla ma é linguaradu. Ami é linguaradu sin. Nhos é kes tipu ki nhos nhos é mai lovadu, nhos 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 ta kansa so nhos mai ku sa mixa. Ten un monti diabus ki ben mundu so pa kansa ses mai. Ten un monti ki sta ki mi N konxe na nha zona, N konxe na zona di algen. Mai ku mai ta ta kati-kati ku fidju ta ben Europa, ta ben ta skese di família. Obrigadu, obrigadu. Ta skese di família, mosinhu. Mai, é so mai, mosinhu. Si bu ka pe, mosinhu, dja N odja algen. Si família móre ku fómi, mãe mare móre ku fómi, ku kasa na praia, ku mar di kantu, des, ami, ami pa ke ki meste karu na garaji la Kau Verdi ta straga, ku kasa ta straga, ku nha mãe ta móre di fómi. N konxe kantu família ta mãe ku, ku karu, ta manda karu dos ku tres ku kuatu pa Kau Verdi, ku kasa ta manda algen ta fase kasu, ta pui stranhu ta mura na si kasa, ku si mãe la Kau Verdi ta vive de ku ratu. Ta vive es ku ratu. Pergunta nha irma si N ka ta konta mintira. Argen ku mai ku pai la Kau Verdi ta mori di fomi, li ta da pa riku. Ami N ta mintira ki N ta fasi kila, N ta pidi Deus pa matan. Pa matan. Bu ta oja omi ta sustenta mudjeris di nos. Bu ta intende? Ta sustenta mudjeris di nos. Mudjeris N ta bai N ta kume, abo ta bai bu ta kume, bu ta bai ta kume, ka ta sustenta si mai ku si pai. Ki si mai ku si pai 9 mes na baria kati kati ku el pa sta un monti omis kabesa ma xuxu o dimonis ki mai kantu ki mai ku pai kantu ki ta nasi otu mai ba dadu pontu na korpu otru ladu ba kati kati ki otu mai ba mori un bes ki ta fladu mas es ka ta lembra ma ma se mai des kumida ma se mai des kumida ma se mai ki krias. Omi ta panha fidju di algen ta da kumida ka ta da di sei. Ten na Lixonburgu makaku bedju ka ta da si fidju kumida ke ta tia dintu kasa. N ta fla pa nhos xati pa nhos ben na ben tanboka pa N te gosi N sta priparadu pa nhos. N ka ten medu di nhos. N ka ta mora ku nhos. N ta trabadja sima tudu omi. N sta di trabadju gosi, N sta dintu, N sta dintu nhos, nos kasa. Nhos oja li, kel-li é nos kasa. Sta un monti di nhos ki nhos éra pa nhos staba li. Sta un monti algen ki ti, ki ten un monti algen detadu li. Sta un data di, di, di algen ki dja pega algen dja mata, ki te sta li. Sta un monti algen ki mata algen ki ka dadu konta, nhos ka sabe. Nhos pensa mata algen é so da tiru na kabesa mata? Ten un monti algen ki dja dizanima ku algen dja ba mata kabesa. Nhos ka sta manten? Ten un monti algen ki dja, ki bu ta ben ku el di, di, di un país pa otu país, bu ta traze li, ta kanba-u dentu bu família, ta kanba-u, ta, ta, ta ko, ta, ta, ta straga-u bo família, kuza tudu, bu ta dizanima, bu ta mata kabesa un bes. Bo kel-la e tanbe mata. Kel-la e mata. Pamodi sta algen riba mundu ki ten gana odja-u algen ta mata-u. Ten algen riba mundu ki ten gana odja, odja bu ta txora, odja bu ta dadu pankada, pa e odja-u pa fla-u, ta e fla-u, sta kuazi dja móre. Ken ki omi ki fronta na mundu más di ki Nelo Gonçalves? Ka ten. Ma basta bu ten Dios dentu korason, bu ka ta bai. Ten algen ki dja ta fronta ku algen. Bu ta labanta sedu pa djobi, pa djobi bu porta, pabia diabu ta pui kusa ka linpu na porta. Bu ta algen ta tenta fasiu di tudu so merda pamodi kuse go. Bo bu kre pui pa e deta li nsin. Abo bu kre pui algen ben deta li nsin. Di, di kel jetu. Ô ntende? Imajina un kusa, nos tudu mosinhu na mundu, nos tudu nu ta kre vive. Nos tudu nu ka ta kre ben deta li nsin nau. Ma kel-li bu da pa bazofu, bu trata algen mariadu, bu fase merda, bu fase bada merda, li bu ten ki ta ben, ô sai do tardi, li bu ka, ka, si kre bu ten feradu mi N ka tene, ma li bu ten ki ta ben, li bu ten ki ten deta li nsin pa baga baga txupau bu totanu moku. Verdadi pa fla. Pur isu N ta fla bo, sima nu sta na mundu li nsin, ka nu fase nada pa ningen nau, nu fase so kel kuza ki nu ta xinti felis anos. Pamodi si bu sabe kuse ki é felisidadi, bu ka ta kre straga algen ku si felisidadi. Si bu sabe kuse ki é amor, si bu sabe kuse ki é amor, sama amor ta due, bu ka ta straga ningen si amor. Bo ntende? Si bu sabe ma un fakada ma ta due, bu ka ta da-m ku faka. É modi ki kiri, sabe no? Si bu sabe ma dor ta due, ka bu fase xinti kel dor la. Bo ntende? Nos tudu na mundu nu sta li pa kuzê? É sima munti makaku bedju ta kre pa mudjer ama-l. I bo, bu amor sta undi? Sta na kobon di koka? Undi ki bu amor sta? Abo po po dadu amor ku karinhu, bu ten ki ta da tanbe. Pamodi, mosinhu, e da, da ka, e, e ka, kusa e ka, e gosi e ka, e ka, e ka ta sima pitada nha Joana antigamenti nau. Gosi li sin, e fasi li me, paga li me. Bu ta odja algen ta dizeja kel otu morti ku vontadi. Ami, ami es tipu di algen. N ta pui Mozinho, ten ami N ta resebe mensaji di ô dimonis, ô dimonas, má N ta resebe kel mensaji di mudjeris. Mudjer, nho diskulpa, mi verdadi N ta fla. Mas ki ami N ka ta pidi N fla nho pa nho txoma mi, ta txoma nhos. Más tristi é traves di kuzê? Di obu. Di Zeka Diabu. Kel-li, kel-li. Bu ka ta atxa na loja pa kunpra. Kel-li ki da, ki ta da omi kel-li é Nhordés na séu ku bu mai ku bu pai. Traves di kel-li, omi dja dadu na rostu, omi dja fitxadu dintu kasa ka ta ba kasa, omi dja dja piladu, omi dja matxikadu, omi dja kemadu, omi dja lonbadu, omi dja tomadu, dja dadu ku kopu na odju, ke di ki jetu ki dadu, pamodi verdadi pa fla. Ma li nsin go nhos linguara ti nhos koka, nhos ba kasa korda ti nhos koka, nhos entra na vida di algen ti nhos koka, nhos straga algen ti nhos koka. Ma sedu o tardi nhu Santa Amaru, Dios ta pude ta li nsin tanbe. Nhos mata na txada, ta un munti algen ki ia mata algen ki ka dadu konta mos. Ave Maria! Li nsin ka ten papia txeu. Bu ta atxa algen traves di si Zeka Diabu ki Dios da-l, traves di si rapasinhu ki e ta anda ku el. Pamodi, mosinhu, kusa ki Dios fase dretu é so kel un kusa li, ki Zeka Diabu ka ta da pa mudjer toma pa anda ku el. Ah, somadu! Kel un kusa li nsin, dja N atxa un flor mutu bunitu. Finadu, nho fika ketu. Ô nha mai, ô nha mai, dja N da ku kusa na txon. Finadu, nho fika ketu, mi ka nhos kolega. Ami N ka kre ben li gosi. Dja es tenta mata, ma sinhor, un flor bunitu li. Kel li flor li ta bai pa tudu kel finadu ki sta li. Deus ta da nhos un kantu na glória. Ma ami N ta pidi kel flor li pa pidi tudu kel finadu ki sta ki sta ki ya bai pa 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 labanta tudu di koba. Kel li N ka ten pidi praga. Tudu kel finadu ki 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 nhos pega nhos mata, ki nhos pega nhos rinka di família, nhos pega nhos mata sima katxor pa ben pa ben lonba nhos bafatada di noti. N ta pidi, N ta pidi ki filanu pa fase kel-li. Kes algen tanbe ki ten di si mai ku si pai ki ia móre. Ki algen sta ta kamba na se relasionamentu, ta ba ta konta mudjer mintira, ta konta omi mintira, ta konta kel-li mintira, mi fase kel-li pa straga kes algen ki sta ta papia na vida di algen, kel algen ki sta ta li ta kre straga vida di algen, kel algen ki sta ta toma konta di bo, pa finadu labanta pa ben pa pa lonba-s. Pa kume ta lonbas bafatadu na sonu. Kes kes omi tanbe ka ta mini kumida pa finadu kume ta sota ku po. Pa lonba ku po. Ke mudjeris tanbe ki ta pega omi ta fase ka ta ba ku kasa korda ta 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 kes omi tanbe ke ta po omi ku ramedi na bebida pa finadu sota ku po tanbe. Mi nta nhos guardadu. Ami N ka ta fla mosinhu, kada algen kuida di si vida, kada algen kuida di si familia, kada algen kuida di si mai ku si pai ku si fidju, kada algen kuida di si kabesa, dexa vida di kel otu en pas. Ami N ta fla, kada bes ki algen ta txoma, nhos oia, mi N kre pa ben un praga na mundu, kada bes ki algen ta txoma algen pa labanta ta e fla-nu alebi, pa sipara ta e fla-nu, pa konta alebi, pa pa koredu ku el di trabadju, pa konta alebi, pa pa. Pa kume ta kel algen ki sta ku ta pa finadu kanba na algen pa bira ta baza feru na kabesa. Bon, mosinhu, bu ta oia algen aves ta txomau, bu ta oia algen ku sufrimentu di algen ki bo bu ta djuda. Nhos kuidadu, mosinhu. Mesmu familia dja N odja irma dja straga mudjer ku maridu, mudjer ku maridu. Mosinhu, nhos oia ti undi ki diabu sta riba mundu. Mozinhu, nhos é verdadi pa fla. Dja N odja mudjer ku maridu dentu kasa ta vive más di 18 anu. Nhos odja ma ve ma diabu ta sta na dentu di familia. Nhos odja kusa tristi na mundu. Dja N odja mudjer ku si maridu ku ses fidju, fidju ten ma fidju ten pa li 20 tal anu, sta la si kasa trabadja na friu, trabadja na firiasa, mo besta na txada, manda buska kunhada la ka purtu ki fladu kunhada nau ku raganhadu, kuidadu e ka tudu, ten kunhada di verdadi ki e familia, ten kunhada ki e o dimoni, e dos, ten un ki e xuxu. Ten un ki é linpu. Nhos ta ntende? Ma N ta fla di kel xuxu. Xuxu mas xuxu sima agu di sgotu. Ben gasta dinheru, pui na kontrolu, ben koi ti txiga dentu di Europa. Mosinhu, ami kel la se mi N ta mata! Bu ta trabadja na friu na frieza ku poli ba da bu fidju kumida bu ka da. N fla ma N ta mata ma el ka mata di morti no. N ta pega N ta sota ku po. Ben ku el. Ben txiga mi na kantu ki txiga txoma si amiga la Kau Verdi. Fla kel li N ta sipara kel li mudjer li N ta tra mo di nha maridu. Mosinhu modi ki bo bu ka ta pensa Na realidadi, modi bu ka ta pensa ma si pur ki ta fladu? El fla kel-li nen si na kasa korda N ta tra-l. Tra mê. Kasadu di algen kasadu 19 anu. Mudjer irma entra, mosinha, mi N ten nha irma, nha irma sta pa nhos te briu na ratxa kel kau, nhos sta pa nhos te briu na nhos zekinha, ma na nha obu ki ta manda di mi. Mosinhu, ami N ta atxa tristi un algen ta dexa si irma ta ka bai. Mosinhu, amor é amor é ka un kusa ki amor é un kusa ki ta nase dentu di nos. Amor é ka ropa ku sapatu ku ta kunpra, mosinhu. Memu nos tudu, nos tudu na mundu, si bu kustuma ama algen, bu ka ta straga algen. Dja komu no nu ta straga pamodi nos kauverdianu anos é anos é anos é mortu vivu anos mosinhu ka nu xinti medu ami nka ten medu di finadu ami sta na medu des nho ben nho brasa-m nho ben so ka nho da ma fata ami nka ta papia na vida di algen so ka nho mexe-m nho dexa-m ketu nho da-m sorti nho fla-m ki nunbru di eru milhons ki ta sta dibaxu pa N pui kela nho da-m sorti ago kel fofokeru ki sta nho zoia mi na ben Se amiga la Kau Verdi N ta straga Traves di amiga E straga pa ba toma kel otu se amiga la Kau Verdi Mosinhu ami N ta sta ku mudjer ki N ta sta ku el algen ki N ta pui la ponba meia noiti Pamodi sta un monti o dimoni riba mundu Mosinhu finadu kre ata ben ben Ata xinti un bentu fresku ta ben Finadu kanba na kes fofokerus Na korderus ku korderas Kel linguaradus kes omi ki ka tra mininu kumida Kanba nes Puba banku pe txia pe labanta tudu dinheru ki sta na banku pe manda pe manda mininu ka di bo bu torna sai. Fasi kel la. Makaku beju tanbe ki sa ta kanba diskoteka. Mosinho mi en ultimus tempu n oia kusa ki n ka ta oia. Bu ta oia omi ta briga ku si mudjer traves di 100 eru ta bai ta kunpra garafa siroku 150 eru. Bu ta oia omi ta kunpra ta Dja N oia omi ta kunpra xanpanha ta baza na kabesa ku mininu la na kasa ku fomi. Na fa na ami konpa mi na nha relasionamentu ki N ta sta ku algen, nen mamai nen papai ki fari má ku irmon ki fari fidju. Pamodi abo bu ten ki ta pensa na relasionamentu é é ka kusa ku ta kunpra. Nau, é kusa ki ta nase dintu di bo. Ka bu dexa ningen, nun família. Ami senpri N fla mamai ku papai, nha família, a ku odja-m la, ku odja mudjer ta da na ku, N sta la, dexa-m la. A ki bu odja, ka bu entra na asuntu. Asuntu di mudjer ku maridu é. E ku maridu e dos dizara kada kada omi sabi di si mudjer ku si fidju kada algen ta sabi ami ta sabi di mi e sabi di bo omi aki oia mi ta matadu e ta sai mudjer tanbe ki oia ta matadu ta sai ningen ka mesti bai entra relasionamentu ta familia ta entra nau nka gosta di kel mina la bu ten ki ta larga familia ki ba pa pa kinta di patu nka fala mi nka ranja mudjer pa familia mi ranja mudjer pa mi bo bo aku ta kume aku ta da ku zeka diabu ta txoma familia pa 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 aguentau zeka diabu nau. Ah ku teni ku ata meste algun kusa bu ta txoma família? Nau. Nton pamodi go? Pamodi, pamodi go ki bu ta dexa família? Primeru bes, ami ta teni kualker família, entra, oi, oi, kala boka, bu ten bu kapiton, bu ten bu pitada, manda na bu pitada, nta manda na meu. Nunka ve mas ka bu entra na nha relasionamentu, nunka ve mas. Ami nka ta seta, mi si kela sem mi, si kontisi ku mi, si kontisi ku mi, nta ta sertu, nta fla nunka ves mas ka bu entra na nha relasionamentu, nunka ves mas ka bu entra. Pamodi bu, bu, bu zekinha, bu ta da ora ki bu kre. Bu ta ntende? Bu zekinha bu ta da kenha ku kre. Ami di meu tanbe ta da kenha ki N kre. Si bu, si bu, si N sta ku algen bu ka gosta, mata kabesa. É uniku kusa ku ten ki ta fase, mata kabesa. Ka bu dexa, mosinhu, nun omi, dja N odja mu omi, mu, mosinhu, é kusa, kusa di keli é kusa más triste na mundu. Ami N ta pensa na relasionamentu di nha kabesa primeru. Ka pamodi si mi N ka filis, N ka ta kre pa obi fili mosi. Ami, ami ka un omi ki ta entra na relasionamentu di ningen. Ami, ami si N ka podi djudau, N ka ta djudau. Ma N ta kre kes algen ki ta entra na relasionamentu di algen pa kel finadu ki sta li nsin pa labanta pa sota ku pedra na kabesa. Oxi, oxi N ka ta koba nhos pa kel finadu tanbe ki pa kel li di kel tenpu. Abo ki tenpu ku mori? Kel-li nase na 1919, móre na 86, móre nobu. Ave Maria! Nhos oia makaku beju ki tenpu ki móre? Nhos oia li. 1925, el móre na 2004. Abo ka kre more abo? Kel-li, kel-li di Fran, kel-li é Francisco. Ami gosi, gosi so N pode pui nomi Francisco. Ma mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu, más sabi ki ten na mundu. Konpa, ka bu dexa, konpa. Konpa, bo aki, konpa, ten un kusa ki N ta fla nos tudu, mosinhu. Aki família entra na relasionamentu, aki família kre stragau ku mudjer, da risposta. Mi ki fla nhos. Aki un kaker família, ou irma, ou prima, ou primu, flau si, larga, ou fla, aki N larga, bu ta dan pitada bo? Nhos fase kel pergunta la. Nhos fase kel pergunta la. Nhos fase kel pergunta. Minha irma ta fla si. Nhos oia kuzê modi? Nhos oia kuzê modi? N ta ten kualker família. A minha resposta é kela ki N ta da. Ken ki graba, graba ami go. Minha, ninhun família ka ta da nada. Grasas a Deus. Ami un kualker família di meu, un kualker família, un kualker, ta fla Nelson, larga kel mudjer, N ta fla pa N larga pa N pa, pa, pa N kumeu abo. Nha resposta é kela ki N ta dau. Bo ka ta pensa na na amor ki N ta xinti, ta xinti pa kel algen? Ami, un kalker família, ô irma, ô prima, ô prima, ô tia, ô prima, N ta da-u kel resposta la pa bu responde-m. Pamodi un família, ô irma, ô tia, ô prima, fla-u, Nelson, larga kel minina la. Resposta ku ta da, pa N larga pa N monta-u abo? Abo, abo bu irma ta sta ku algen ki el krê. Mi N ka ten nada ver. Nada ver. Aí tanbê ten ki ta dexa-u sta avontadi. Si, si atxa-u ku bu algen, ki kel-la ki bu krê, e ka ten nada ki bai entra na asuntu di bu irma. Ka ten mosinhu. Ami graças a Deus, Deus dan irma graças a Deus. Nunka ka entra na nha asuntu di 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 nha ami mesmu na nha kusa di karni ku ku nha zekinha kel so meti nta mata. Nta fla pa tudu mundu sabi. Ami na kel dos kusa li nka ta seta ningen. Ami mesmu se mamai mamai ki mi nta sabi to é nha vida. El fla ami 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 di ke jetu ku si mudjer si ka ranja dudu. N fla-u ami, mudjer e kustuma ta da-m bafatada frenti di Kiminta ku Fernandi ta dexa-m la di zaraka. Mudjer e bo ki ranja. E kel-la ki N ta fla mos. Mudjer, memu aves ta ten ruspetu, ma mi ki ta buska. Mudjer a ku ta trai nomi, bu ta dadu kopu na rostu, bu ta dadu na ku, bu sai pamodi dja bu buska bu dadu. E kel-la ki é prubléma. E kel-la ki é prubléma. Pur isu N ta fla nho, nunka ka nho dexa nun família entra na nhos treinamentu. Abo ta sta dentu kasa ku bu mudjer, nho, nho sta trabadja, nho sta kunpra nhos, nho, nho, nhos i. Nhos nhos ta kunpra nhos kasa, nhos kunpra nhos karu, nhos pari nhos fidju, bu ta bu ta djuda família. Pamodi família kauverdianu é so bu ka ta djuda mas, abo djo bai. Abo djo bai. Ami N gosta di kes família la propi. Pa manda pa kumi pa aki pamodi é ka tudu tempu ki ta da pa manda. Ami nta pidi Jezu Kristu pa abensua nos tudu ki nu ta na nos kororia, pa djuda nos tudu ki ta da nos fidju kumida, pa djuda tudu kel omi tanbe ki ta da mininu kumida, pa e pui na kabesa ma mosi mininu ka ta kume pedra. I nhos ta intende kuze modi? Pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta li, mosinhu, na mundu si nu sabi vivi nu ta kebi no moku, nu ta kebi no moku nu ta vivi sabi. Nhos oi kusa mas sabi ki ten na nhos oi, nhos oi. Kel-li sta kel nhos oi, nhos nhos oi, nhos oi li. Ma kel-li nun omi ka ta lenbra di el. Kel-li ningen ka ta lenbra di Jezu Kristu pa kulma, pa lenbra pa ten festa pa e bai pa e ba briga kes trakatxa kadera. Pa es manda boka di koitadu ki ki ta manxe ta trabadja na si linpeza trankilu pa kati-kati e kunpra un pilon di karu e fla no e trafikanti. Txoma-m fla-m dja N fla ami N ta papia faxi ma ningen ka ta odja koitadu ta manxe ta trabadja mo kabalu noti manxe. Kel-la ningen ka ta odja. Algen sô ta odja kuzê? Sô ta odja kuzê? Sô kel kusa ki é negativu. Bu ka pode kunpra un pilon di karu, bu ka pode ten un pilon di kasa, bu ka pode ten bu vida. Sô bu tene bu mudjer dretu dentu kasa, bu tene bu fidju dretu, bu ten bu kasa. Sô di ten monti algen ki sô kontra ku el, bu kóre di el. Bu, bu, bu kóre, bu kóre di el. Bu kóre di el. Bu ta intende? É pur isu ki N ta fla, nos tudu gosi di sin, ka nhos dexa algen sabe di nhos vida. Nhos, nhos kóre di. Ka ten amigu, mosinhu. Ka ten amigu, ka nho dexa amigu, ka nho dexa ninhun amigu sabe di nhos vida, pamodi ki ta matau más é amigu, ki ta papia na bu vida é amigu, ki ta koba korda é amigu. Ka bu, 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 bu amigu é bu família dintu kasa. Kel prubléma ku ten di rezolve, rezolve ku kel algen ku ta subi riba del. Nho rezolve, nho rezolve nhos prubléma, ka bu dexa ningen, ningen pou. So bu ten un gera ku familia gosi nisin pa bu pa pa bu pa pa bu pa pa bu pa konta ah ta flanu ami n sta ku tel algen el ka ten nada ver ah ku ta munta la na kasa bu ta txomal nau bu ka ta txomal bu ka ta ah ku ta munta ku bu mudjer ta txomau ah ku ka ta pudi munta bu ta txoma pa ajudau nau nton pa ki ku ta txoma na na sufrimentu ah ki bu maridu fasiu bon kusa bunitu bu ta txoma pa fla nau pamodi ki so ki na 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 ki da ka sabi ku ta txoma bu ten nhos ten ki ta pui na kabesa mosi na na un kazal ten dos ladu Kes kuza di fla fla. Kes algen ku ta ta kore dretu ta bai ta ta fla, ai ta flanu keli fla kila. Dja ve dor di kutuveru ta due mosi. Pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu, no nu pensa na nos kabesa primeru. Pamodi nos kavera nos é un rasa ki nu ka gosta di oia algen ta subi na vida. So no oia un algen ta subi na vida, nu ten ki ta ba koi koi kasa korda, nu ten ki ta fla e bende droga, nu ten ki ta fla e ta furta, nu ten ki ta fla e keli, nu ten ki ta fla e kela, nu ten ki ta fla e keli. Pa ke go? Pamodi ku ta mostra ta trabadja bu sabi di vida. Ma mosinhu, konbersu sabi ku ya ngatxa sabola di finadu keli konta koi. Kel go N ta ba ku e kasa bo. Kel-li N ta ku e pamodi pa kes omi ki sa ta pa fofoka ki ba nha kasa pa N da sa bola di di finadu pa e kume pa es mata kabesa. Mosinhu kumesa sabi ma nho fika dretu. N ta pidi tudu algen mosinhu kusa mas ki ten na mundu ka nhos entra na rilasionamentu di ningen. Ka nhos familia o mai o pai o irma a ki nhos oia nhos irmons ku nhos familia ki djuda nhos ki nhos oia ku se algen. Si bu ka ta ah ke dau ke txomau ke flau oia nsta ku problema fla oia problema kela e bo ki buska nho dos ki ta resolve nka sta nka kre sabi nada bu bu ta sta ku algen pamodi bu kre ka guarda bu opinion pa bu fla nau larga pamodi bo e midjor nau larga pamodi nau nau kela nau ka bu fla nunka ku fla pa larga pamodi ku ta sabi pa algen na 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 raiba ta papia munti kusa por isu ki nta fla nos turma si no nu pensa final e kumesa labanta di ko dja labanta keli bai diretu fofokeru dja labanta dja labanta. Ô nha mai! Dja labanta! Li nsin dja sai! Bai diretu di kes omi ka ta minhu kumida bu santa po na kabesa! Bai diretu di kes omi fofokeru ki ta maxi na vida di algen ku omi na vida di algen bu santa po! Bai na kes omi tanbe ki ta ki ba festa di algen ki ba festa ki ten gen ki ta fase ses festa ses show ki nhos ta bai nhos ta abri nhos ta kaba ku festa pa sota ku po na kabesa! Tanbe sta kes omi tanbe mintirozu ke mudjer mintiroza ki ta fase omi korda ta ta fase kila ta fase kila pa sota ku po! Pa mi fla mas un bes tanbe, pa kes familia ki ta entra na asuntu di familia, nhos da ku feru na kabesa. Mozinho, keli kuze? Ave Maria, dja mandan karta. Mozinho, dja mandan karta. Dja mandan karta. Ba pega kes omi, kes familia ki sa ta entra na konbersu di familia, ta pega relasionamentu di algen, es ta straga, ta ben bu ta das kumida, bu ta das bebida, es ta djunta ku ku familia, ta straga familia, santas po na kabesa. Pilas po labanta bo yo labanta ba pegas kes fofokeru tanbe li guardadu pega bu sota ku po pa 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 pus e ba trabadja ben e kes omi tanbe ki ta sai di trabadju tanbe ka ta pa kasa ta fika ta ka ta pa kasa ta bai ta tranka grogu na kadera ka ta mininu na skola ka ta nada ta fika ta konta mintira santa po na kabesa tanbe e kila tanbe kes algen tanbe ki sta ta kes ten kes algen tanbe ki sta ta mata algen tanbe pega bu foga ti koka. É si, pamodi gósi tanbê é si, é si. Kes algen ki sta ta faze algen kóntra tanbê, bai bu poi pa sota ku pó na pé pa kebra pé. É si. Nho fika dretu, nha mai. Mosinhu, oji é pa nu ri, mosinhu. Oji é kinta-fera. N sta tristi go. Ma nin ka ta fla ninguém pamodi. N sta tristi go, ma mesmu tristi. Ma prontu. Ma nho fika dretu, na pas di Deus. Mosinhu, li nsin. Gosi N ta fla, Djo, N ten irmon li, N ten dona li, N ten donu li, N tene tiu li, N ten amigu li, N ten Satanás tanbe li. Pamodi ten algen tanbe ki ki ten raiba mi, ki ten inveja, kusa ki aver di odja toma tanbe. Ki sta na simiteriu, N ka fla ma sta li nsin, pamodi li nsin es ka sta, pamodi kes mi kes genti ki ta linguada na mi li nsin es sta so lonji. Li nsin nos nu tene nos irmon, nu tene nos familias, ou ten algen ki tene pai, ki tene mai. Ten un munti ki ten vida dretu, ka djuda mai ku pai ki oji sta baxu tera li nsin. Pur isu ki N ta fla, nos ki tene mai ku nos familia vivu, nu pega na mon anti sai ser tardi dimas. Nhos fika dretu, un abrasu pa nhos tudu ki sta li, Deus senpri ku nos, ka nhos skese ma bu ta linguada na nha vida bu ta ben li, bu ta bazan ku onu ta ben li, bu ta konta mintira bu ta ben li, bu ta matrata algen bu ten li, bu ta mata algen bu ta matadu tanbe bu ten li, bu ta tudu kusa ku ta fasi bu ta ben li tanbe, bu ta interadu li tanbe. Ma nho pripara, nho ka ta mini kumida, nho ta panha po na kabesa. Nho pripara, minha bai, nho fika dretu. Kinto.